Тойук удьуор оҕотобун, үйэ үөскүүр кирбиилэрин күөннэринэн хаамабын. Сэттиэлэ сонуннара. Чэ, саҕалаатыбыт. Сэтинньи ый бастакы сэттиэлэтин сонуннара. Сэтинньи тохсус күнүгэр өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Николаев Сбербаан бырабылыанньатын председателэ Герман Грефтыын Арассыыйа Уһук Илиҥҥи эҥэригэр Сүүрбэ биирис оскуола диэн ааттаах бырагыраамалааһыҥҥа үөрэтэр бастакы оскуола кампуһун арыйдылар. Маннык сүбэ биирис оскуола Саха сиригэр, дойдуну бүтүннүү ыллахха, алтыһынан баар буолла. Тутуулар дойду баһылыга Владимир Путин дьаһалынан ыытыллаллар. Сэтинньи 11 күнүгэр өрөспүүбүлүкэни төрүттэспит саха омук биир чулуу уола Былатыан Ойуунскай төрөөбүтэ 130 сыла киэҥник бэлиэтэннэ. Дьокуускайга саха омук салбырҕастаах санаатын, саталаах саҥатын саҥарыаҕыҥ диэн ааттаах улахан төгүрүк остуол ыытыллынна. Онно уопсустубунньуктар, суруналыыстар, култуура, үөрэх үлэһиттэрэ, бырабыыталыстыба чилиэннэрэ кытыннылар. Төгүрүк остуолу Таатта улууһа тэрийэн ыытта. Санатар эбит буоллахха, билигин Саха сиригэр Былатыан Ойуунскай аатынан уулуссалар, ону сэргэ киин куоракка Саха тыйаатыра, Уран сурук түмэлэ уонна аэропорт сүгэллэр. Бу күн Дьокуускайга Былатыан Ойуунскай аатынан сүгэр уулуссаҕа уулусса аата аан бастаан сахалыы-нууччалыы тылынан суруллубут бэлиэ ыйынньыгын үөрүүлээхтик арыйыы буолла. Бэлиэ ыйынньыгын киин куорат баһылыга Евгений Григорьев уонна өрөспүүбүлүкэтээҕи лиссиэй дириэктэрэ Иван Шамаев дохсун ытыс тыаһын ортотугар арыйдылар. Оттон Саха тыйаатырыгар Уран сурук түмэлин уонна Дьокуускай кииннэммит библиотекатын дьиэ кэргэнинэн ааҕыыга саалатын үлэһиттэрэ Былатыан Ойуунускай олоҕун уонна айар үлэтин кэпсиир, сырдатар улахан быыстапканы тэрийдилэр. Бу көһө сылдьар «Великий сын народа саха» Платон Алексеевич Слепцов-Ойунский диэн быыстапкаҕа биэһэн кинигэ уонна сурунаал турда. Саха сиригэр билим чинчийэр бастакы институтун 1935 сыллаахха Былатыан Ойуунускай тэрийбитэ. Ол билигин гуманитарнай чинчийэр уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын үөрэтэр института буолан турар. Оччотооҕуга саҥа тэриллибит институт сүрүн соругунан саха тылын, уран суругун, урамньытын, устуоруйатын уонна култууратын үөрэтии буолбута. Бастакы дириэктэринэн эмиэ Былатыан Өлөксүөйэбис Ойуунускай үлэлээбитэ. Манна диэн эттэххэ, кини Сэлипсиэп диэни уларытан Ойуунускай диэн айар аатын сурукка докумуоҥҥа киирэр араспаанньа оҥостубута. Сэтинньи онус уон иккис күннэригэр Саха сирин бастакы бирисидьиэнэ Михаил Ньукулаев сырдык өйдөбүлүгэр анаммыт Ньукулаевскай пуорум буолан ааста. Онно сэттэ уонча киһи отуттан тахса улуустан кыттыыны ылла. Тэрээһин Хаҥалас Ньукулаайап киинин уонна Билим аччыгый академиятын дьиэтигэр-уотугар ыытылынна. Түмсүү сүрүн соругунан Саха сирэ 2032 сылга диэри олох-дьаһах уонна үлэ-хамнас өттүн сайдыытын торумун дьүүллэһии уонна киирбит этиилэри ырытыы, силигин ситэрэн оҥоруу буолла. Бу күҥкэн торум 2005 сылга диэри көрүүлээх оҥоһуллар. Сэтинньи 12 күнүгэр Москва куоракка норуот хаһаайыстыбатын ситиһиилэрин быыстапкатыгар Саха сирин күннэрин үөрүүлээхтик арыйыы буолла. Ити иннинэ киин телевидение бастакы ханаалга Кыыл Уола аатынан национальнай үҥкүү тыйаатырын төрүт инструменныгар оонньуур Кыл Саха диэн ансаамбыла көһүннэ. Быыстапкаҕа олоҥхоҕо көстүүлэр, сүктэр кыыһы симээһин, уруу тэрээһинин түгэннэрэ көрдөрүннүлэр. Ону сэргэ этно-музыка бэстибээлэ ыытылынна. Долгуйар Дьокуускай куоракка 66 кыбаарталга толору кээмэйдээх киинэ устар павильон тутуута былааннанар. Ол туһунан Ил Дархан иһитиннэрдэ. Тутуу 2025 сылтан саҕаланыаҕа. Сэтинньи тохсус күнүгэр гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын института итиэннэ Саха Республикатын Национальнай библиотеката Саха сиригэр сир-дойду аатын утумнаахтык үөрэтиини төрүттээбит Михаил Спиридонович Иванов Багдарын сүлбэ төрөөбүтэ 95 сылыгар анаммыт тэрээһини ыыттылар. Онно кини тахсыбыт ыстатыйаларын, чинчийэр үлэлэрин быыстапката, ону сэргэ төгүрүк остуол уонна саҥа кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Аат, тыл, этнос диэн төгүрүк остуол кыттыылаахтарын ыҥырыылаахтарын институт директора Сардана Боякова, саха тылын салаатын сэбиэдиссэйэ Надежда Данилова уонна биллиилээх чинчийээччи улахан уола Багдарыын Ньургун Сүлбэ уола эҕэрдэлээтилэр. Төгүрүк остуолу институт дириэктэрин солбуйааччыта Наталья Слепцова салайан ыытта. Онно Багдарын Сүлбэ санааларын, көрүүлэрин билиһиннэрдилэр уонна кини чинчийэр үлэтин өрүү сахалыы суруйарын, итиэннэ билим тылыгар саха тыла эмиэ баар буолуохтааҕын туһунан баҕа санаалааҕын бэлиэтээтилэр. Чинчийээччи түмэн хаалларбыт баай уонна сэдэх картотекатыгар ураты болҕомтолоох сыһыан баар буолуохтааҕын туһунан эттилэр. Саха сиригэр кыһыҥҥы суоллар арыллыыларын болдьоҕо чопчуланна. Туһааннаах ыйааҕы Саха Республикатыгар массыына суолларын салайар тэрилтэ саайтыгар сэтинньи тохсус күнүгэр тахсыбыт бирикээскэ сиһилии билсиэххитин сөп. Биллэрии. Этинни 19 күнүгэр Соурун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар бастакы уонна соҕотох парадиз Саха сирин народнай артыыһа Александр Бурнашов үбүлүөйдээх бенефиһэ. Кыттыыны ылаллар Сахаайа, Анастасия Готовцева, Айся, Эрчим, Валентина Чиркова, Варя Манатова, Кирилл Матвеев, Кокетока, Петр Кулаковскай, Анна Дьячковская, Николай Роббек, Тамара Попова, Григорий Петров, Синильга, Иван Тарасов, Раиса Крылова, Виктор Дабаян, режиссер Амгалена Нотра, стилист Дмитрий Васильев. Билеттер опера уонна балет театрын Центральный кинотеатрын Өксөкүлээх Руся аатынан норуоттар доҕордуһууларын дьиэтин кассаларыгар уонна онлайн көрүҥүнэн сахаконцерт.ру сайтка атыыланаллар. Сиһилии билсэр төлөпүөн 733 664. Чэ, этэҥҥэ буолуҥ. Кэлэр сэттиэлэ ситиһиилээх буоллун.